Fàilte oirbh gu prògram 35. Welcome to programme 35. An-diugh, tha mi ann an Inbhir Àir. Today I'm in Ayr, aig na rèisean, at the races. In this programme, we're going to be looking at how to express hopes, and I bet you there are a few hopes pinned here today. If you want to say, "I hope," you say, "Tha mi an dòchas," I hope. Tha mi an dòchas. In the following situations, look out for "Tha mi an dòchas." Ciamar a tha thu an-diugh, a ghràidh? Tha mi an dòchas gu bheil thu nas fheàrr. Tha mi beagan nas fheàrr. Siuthad ma-thà. Gabh sin. Slàinte. Slàinte mhath. Tha seo snog, nach eil? Tha. Ah. Tha mi an dòchas gu bheil an t-acras ort. Ò, tha, tha seo a' coimhead math. Halò, a Dhonnchaidh, ciamar a tha thu? Chan eil adhbhar a bhith a' gearan. Dè tha thu a' dèanamh an seo? Tha mi a' dol a chèilidh air mo phàrantan. Cha robh fios agam gun robh iad a' fuireach ann an Glaschu. Tha, shuas an sin. Ò, murt mhòr. Cha bu toil leam fuireach shuas an sin. Tha mi an dòchas gu bheil iad a-staigh. Tha mi an dòchas. I hope. Tha mi an dòchas. Tha mi an dòchas gu bheil iad a-staigh. I hope that they're in. Tha mi an dòchas gu bheil iad a-staigh. Tha mi an dòchas gu bheil iad a-staigh. I hope they're in. Tha mi an dòchas gu bheil iad a-staigh. Èistibh a-rithist. Cha robh fios agam gun robh iad a' fuireach ann an Glaschu. Tha, shuas an sin. Ò, murt mhòr. Cha bu toil leam fuireach shuas an sin. Tha mi an dòchas gu bheil iad a-staigh. Tìoraidh an-dràsta. Tìoraidh. Ciamar a tha thu an-diugh, a ghràidh? Tha mi an dòchas gu bheil thu nas fheàrr. Tha mi beagan nas fheàrr. Ah. Tha mi an dòchas gu bheil an t-acras ort. Ò, tha, tha seo a' coimhead math. To say that you hope something is not, you say, "Tha mi an dòchas nach eil," followed by whatever it is. In the following situations, look out for "Tha mi an dòchas nach eil." I hope something is not. Tha mi an dòchas nach eil. Dè an uair a tha e? Tha e gu bhith leth-uair an dèidh 2. Tha mi an dòchas nach eil sinn ro anmoch airson diod. Chan eil, seo. Tha iad air dèanamh biadh fad an latha. Hi, Ishbel. Tha mi an dòchas nach eil e a-staigh. Tha, agus tha e airson bruidhinn riut. Càit an robh thu? Carson a tha thu cho anmoch? Bha mi aig disco a-raoir. A Sheumais! Dankit. Dè tha ceàrr? Tha mi sgìth. Tha mi an dòchas nach eil càil ceàrr. Tha thu teth? Feuch mi seo agus an uair sin thèid sinn dhachaigh. Ceart? Ceart. Togaidh mi iad. Tha mi an dòchas nach eil càil ceàrr. I hope that there's nothing wrong. Tha mi an dòchas nach eil càil ceàrr. Tha mi an dòchas nach eil càil ceàrr. I hope there's nothing wrong. Tha mi an dòchas nach eil càil ceàrr. Seo e a-rithist. Dè tha ceàrr? Tha mi sgìth. Tha mi an dòchas nach eil càil ceàrr. Tha thu teth? Dè an uair a tha e? Tha e gu bhith leth-uair an dèidh 2. Tha mi an dòchas nach eil sinn ro anmoch airson diod. Chan eil, seo. Tha iad air dèanamh biadh fad an latha. Hi, Ishbel. Tha mi an dòchas nach eil e a-staigh. Tha, agus tha e airson bruidhinn riut. Càit an robh thu? Carson a tha thu cho anmoch? Bha mi aig disco a-raoir. Tha tìde gu leòr agam. Chan eil an rèis agamsa a' tòiseachadh gu 3 uairean. I've got plenty of time. My race, an rèis agamsa, doesn't start until 3 o'clock. Now, if you're talking about the past, you would say, "Tha mi an dòchas gun robh." I hope that something was. Tha mi an dòchas gun robh. Ann an Aig an Taigh an-dràsta, èistibh airson "Tha mi an dòchas gun robh." mi an dòchas gun robh oidhche mhath agaibh a-raoir. Ò, bha gu dearbh. Càit an robh sibh? Bha sinn aig cèilidh ann an Dùn Èideann. Bha Phil Cunningham is Aly Bain a' cluich. Ò, an robh iad math? Ò, bha. Dè tha ceàrr air Màiri Anna an-diugh? Ò, chan eil fhios agam. Cha robh i a' coimhead gu math idir. Tha mi an dòchas nach eil càil ceàrr aig an taigh. Seo sinn a-nis. Tha mi an dòchas gun robh oidhche mhath agaibh a-raoir. I hope that you had a good night last night. Tha mi an dòchas gun robh oidhche mhath agaibh a-raoir. Tha mi an dòchas gun robh oidhche mhath agaibh. I hope you had a good night. A-raoir. Last night. A-raoir. Tha mi an dòchas gun robh oidhche mhath agaibh a-raoir. Èistibh a-rithist. Tha mi an dòchas gun robh oidhche mhath agaibh a-raoir. Ò, bha gu dearbh. Càit an robh sibh? Bha sinn aig cèilidh ann an Dùn Èideann. Bha Phil Cunningham is Aly Bain a' cluich. Ò, an robh iad math? Ò, bha. Dè tha ceàrr air Màiri Anna an-diugh? Ò, chan eil fhios agam. Cha robh i a' coimhead gu math idir. Tha mi an dòchas nach eil càil ceàrr aig an taigh. Seo sinn a-nis. Ò, Sharon, tha thu dìreach àlainn. Nach eil? Tha, gu dearbh. Ach fuirichibh mionaid, tha rud beag ro mhòr an seo. Agus an seo. Seo a-nis. Tha sin nas fheàrr. Ach dè tha e a' cosg? Tha mi an dòchas nach eil e ro dhaor. Ò, chan eil. Mòran taing. Cuin a bhios an dreasa agad deiseil? Ann an 10 latha. An toil leat an dreasa sin, Julie? Ò, chiall, cha toil. Dè mu dheidhinn seo ma-thà? Sharon, a ghràidh. A bheil thu a' ciallachadh? Tha. Mise? Thusa. Ò, Sharon! 'S urrainn dhomh fhìn dreasa a dhèanamh. Halò, Aonghais, fàilte air ais. Tapadh leat. Dè do chor? Cor math, dè tha dol agad fhèin? Ach, chan eil mòran. Tha mi an dòchas gun robh turas math agad. Bha, tha mi sgìth a-nis. Tuigidh mi ma-thà, tha gàire agam mu sin. Glè mhath. Tha mi an dòchas gun robh turas math agad. I hope you had a good trip. Turas math, a good trip, or a good journey. Tha mi an dòchas gun robh turas math agad. Èistibh a-rithist. Halò, Aonghais, fàilte air ais. Tapadh leat. Dè do chor? Cor math, dè tha dol agad fhèin? Ach, chan eil mòran. Tha mi an dòchas gun robh turas math agad. Bha, tha mi sgìth a-nis. Tuigidh mi ma-thà, tha gàire agam mu sin. Glè mhath. If you want to say that you hope something was not, you say, tha mi an dòchas nach robh, whatever it is. I hope not. Tha mi an dòchas nach robh. In the following situations, èistibh airson tha mi an dòchas nach robh. Dang it. Tha mi an dòchas nach robh dùil agad coimhead air an telebhisean a-nochd. Carson? Dè tha thu a' ciallachadh? Chan eil e ag obair. Dè tha ceàrr air? Chan eil fhios agam. Och, chan urrainn dhomh càil a dhèanamh. Halò, a Phàdraig. Tha mi an dòchas nach robh thu fada air feitheamh. Cha robh, dìreach 5 mionaidean. An robh turas math agad? Cha robh e dona. An robh cur na mara ort? Cha robh, ach cha robh mi a' faireachdainn ro mhath. Trobhad ma-thà. Tha mi an dòchas nach robh thu fada a' feitheamh. I hope that you weren't waiting long. Tha mi an dòchas nach robh thu fada a' feitheamh. Tha mi an dòchas nach robh thu fada a' feitheamh. I hope you weren't waiting long. Tha mi an dòchas nach robh thu fada a' feitheamh. Halò, a Phàdraig. Tha mi an dòchas nach robh thu fada a' feitheamh. Cha robh, dìreach 5 mionaidean. An robh turas math agad? Cha robh e dona. An robh cur na mara ort? Cha robh, ach cha robh mi a' faireachdainn ro mhath. Trobhad ma-thà. Tha an càr thall an seo. Dang it. Tha mi an dòchas nach robh dùil agad coimhead air an telebhisean a-nochd. Carson? Dè tha thu a' ciallachadh? Chan eil e ag obair. Dè tha ceàrr air? Chan eil fhios agam. Och, chan urrainn dhomh càil a dhèanamh. Down the coast road from Ayr lies Culzean Castle, masterpiece of the great architect Robert Adam. Now part of the national heritage and enjoyed by thousands of visitors, its layout is that of a typical prosperous private estate. Its landscape gardens were designated Scotland's first ever country park in 1969. Inside, the castle is a blend of historical and architectural interest. Weapons which have seen action in the Napoleonic War are as much part of the dramatic interior design as the columns and balustrades of the oval staircase which we see here. Just below the castle windows, the waves of the Firth of Clyde beat upon the rocks. But inside, the great house is a haven of 18th century elegance, a rare example of Adam's architecture at its finest. If you're talking about the future, you would say, "Tha mi an dòchas gum bi," whatever it is. I hope something will be. Tha mi an dòchas gum bi. Èistibh an-dràsta airson "Tha mi an dòchas gum bi." A Mhòrag, nuair a thig thu a-steach a-màireach. Cha bhi mi seo a-màireach, tha latha-dheth agam. Ò, cha robh cuimhne agam. Dè tha thu a' dol a dhèanamh? Tha mi a' dol a-null a Dhùn Èideann, chun na fèis. Glè mhath. Tha mi an dòchas gum bi latha math agad. Chì mi Diluain thu. Chì. A bheil airgead agad? Chan eil. Feumaidh mi a dhol dhan bhanc an toiseach. Tha mi an dòchas gum bi tìde gu leòr againn. Och, bidh, chan eil mi a' tòiseachadh ann gu 3 uairean. Dè tha thu a' dèanamh? Tha mi a' dol a pheantadh an dorais. Tha mi an dòchas gum bi tuireadh ann ma-thà. Och, bidh. Tha mi an dòchas gum bi tuireadh ann. I hope that it'll be dry. Tha mi an dòchas gum bi tuireadh ann. Madainn mhath. Madainn mhath. Hello, Christine. Tha mi duilich, tha cabhag orm an-diugh. Ò, tha sin ceart gu leòr. Chì sinn feasgar sibh. Tha mi an dòchas gum bi thu modhail. Bidh. Mar sin leibh. Mar sin leibh an-dràsta. Tha mi an dòchas gum bi tuireadh ann. I hope it'll be dry. Tha mi an dòchas gum bi tuireadh ann. And in that last scene, the woman said to her daughter, "Tha mi an dòchas gum bi thu modhail." Modhail, well behaved. I hope you'll be well behaved. Tha mi an dòchas gum bi thu modhail. Èistibh a-rithist. Madainn mhath. Madainn mhath. Hello, Christine. Tha mi duilich, tha cabhag orm an-diugh. Ò, tha sin ceart gu leòr. Chì sinn feasgar sibh. Tha mi an dòchas gum bi thu modhail. Bidh. Mar sin leibh. Mar sin leibh an-dràsta. Dè tha thu a' dol a dhèanamh? Tha mi a' dol a-null a Dhùn Èideann, chun na fèis. Glè mhath. Tha mi an dòchas gum bi latha math agad. Chì mi Diluain thu. Chì. A bheil airgead agad? Chan eil. Feumaidh mi a dhol dhan bhanc an toiseach. Tha mi an dòchas gum bi tìde gu leòr againn. Och, bidh, chan eil am pòsadh ann gu 3 uairean. Dè tha thu a' dèanamh? Tha mi a' dol a pheantadh an dorais. Tha mi an dòchas gum bi tuireadh ann ma-thà. Och, bidh. If you want to say that you hope something will not be or won't be, you say, tha mi an dòchas nach bi. Tha mi an dòchas nach bi. For example, I hope it won't be raining. Tha mi an dòchas nach bi an t-uisge ann. Nach bi an t-uisge ann. I hope it won't be raining. Tha mi an dòchas nach bi an t-uisge ann. A bheil a h-uile càil againn a-nis? Tha. Sin e. Tha mi an dòchas nach bi an t-uisge ann a-nochd. Tha mi an dòchas nach bi. A bheil thu airson a dhol a-mach dhan ghàrradh? Tha. Thalla 's cuir ort do chòta ma-thà. Tha mi an dòchas nach bi thu ro fhuar. Sin thu. Siuthad ma-thà. Thig a-steach ma tha thu fuar. Ok. Bha siud math, nach robh? Bha, ghabh mi cus. Càit am faigh sinn bus? Dìreach an sin. Glè mhath. Ò, tha e fuar, nach eil? Tha. Tha mi an dòchas nach bi e fada gun dìon. Tha mi an dòchas nach bi e fada gun tighinn. I hope that it won't be long in coming. Tha mi an dòchas nach bi e fada gun tighinn. Tha mi an dòchas nach bi e fada gun tighinn. I hope it won't be long in coming. Tha mi an dòchas nach bi e fada gun tighinn. Seo e a-rithist. Ò, tha e fuar, nach eil? Tha. Tha mi an dòchas nach bi e fada gun dìon. A bheil a h-uile càil againn a-nis? Tha. Sin e. Tha mi an dòchas nach bi an t-uisge ann a-nochd. Tha mi an dòchas nach bi. Tha mi an dòchas nach bi thu ro fhuar. Sin thu. Siuthad ma-thà. Thig a-steach ma tha thu fuar. If you want to say that you hope somebody enjoys doing something, you would say, tha mi an dòchas gun còrd e ribh. I hope that you enjoy it. Tha mi an dòchas gun còrd e ribh. Ann an Aig an Taigh an-dràsta, èistibh airson tha mi an dòchas gun còrd iad ribh. Aye. All right. Chì mi a-rithist thu. Cheers. Uill, dè cheannaich sibh? Càit a bheil an dreas? Cha bhi an dreas deiseil airson 10 latha. Ò, tha e dìreach àlainn, a Mhàiri Anna. Fuirichibh gum faic sibh. Seo, an toil leibh Thorntons? Tha mi an dòchas gun còrd iad ribh. Ò, a Mhàiri Anna, dè tha ceàrr? Tha mi an dòchas gun còrd iad ribh. I hope that you'll enjoy them. Tha mi an dòchas gun còrd iad ribh. Tha mi an dòchas gun còrd iad ribh. I hope that you enjoy them. Tha mi an dòchas gun còrd iad ribh. Èistibh a-rithist. Uill, dè cheannaich sibh? Càit a bheil an dreas? Cha bhi an dreas deiseil airson 10 latha. Ò, tha e dìreach àlainn, a Mhàiri Anna. Fuirichibh gum faic sibh. Seo, an toil leibh Thorntons? Tha mi an dòchas gun còrd iad ribh. Ò, a Mhàiri Anna, dè tha ceàrr? Tha mi an dòchas nach robh iad ro gheur, a Sharon. Ò, cha robh. Nise, dè tha ceàrr? Fhuair Iain obair ùr. Uill, tha sin math. Nach eil? Càit a bheil Iain? Càit a bheil an obair? Ann an Leòdhas. Tha sinne a' dol air ais a dh'fhuireach ann an Leòdhas. Chan urrainn dhuibh. Tha Leòdhas ro fhada air falbh. Dè am beachd a th' aig Eilidh agus Eòghainn mu dheidhinn seo? Ò, chan eil fhios aig Eilidh agus Eòghainn fhathast. Agus dè mu dheidhinn Granny bhochd? Chan urrainn dhuibh Granny bhochd fhàgail ann an Dùn Èideann. An urrainn? Sharon! Tha i ceart. Chan urrainn dhuinn màthair Iain fhàgail ann an Dùn Èideann. A bheil airgead gu leòr agaibh? Tha. Cuin a tha an cèilidh a' tòiseachadh? Aig leth-uair an dèidh 7. Tha mi an dòchas gun còrd e ribh. Tìoraidh. Tìoraidh. Tha mi an dòchas nach bi sibh ro anmoch. Halò, a Mhairead. Halò, a Chrissy, meal do naidheachd. Ah, tapadh leat. Ò, is toil leam Wolfstone. Mòran taing. Tha mi an dòchas nach eil e agad. Chan eil, chan eil e agam. Tha mi an dòchas gun còrd e riut, ma-thà. Tapadh leat. Trobhad a-nis, dè tha thu ag iarraidh ri òl? Sin e ma-thà airson a' phrògraim seo. That's it for this programme. An ath thuras, bidh mi ann am Fìobha. Next time, which is the last in the present series, I'm going to be in Fife, and we're going to be looking at ways of exchanging news. Until then, from Ayr, mar sin leibh an-dràsta. In this programme, we introduced you to Tha mi an dòchas gu bheil iad a-staigh. Tha mi an dòchas gu bheil iad a-staigh. Tha mi an dòchas nach eil càil ceàrr. Tha mi an dòchas nach eil càil ceàrr. Tha mi an dòchas gun robh turas math agad. Tha mi an dòchas gun robh turas math agad. Tha mi an dòchas nach robh thu fada a' feitheamh. Tha mi an dòchas nach robh thu fada a' feitheamh. Tha mi an dòchas gum bi turadh ann. Tha mi an dòchas gum bi turadh ann.